cuento se llama Ronquidos y está escrito por Michael Rosen y Jonathan Langley. Había una vez una granja muy bonita, pero tenían un problema. Vamos a ver qué pasó. Todo estaba en silencio en la granja. Perro dormía, gato dormía y vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que ronquido y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Qué ronquido! ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y se acercó a perro y hizo ¡achú! En la oreja de perro. Pero perro siguió roncando. ¡Ah! Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y hizo ¡bu! Pero perro siguió roncando. Entonces cerdita se acercó y dijo: ya sé, jejejeje. Y se acercó a la oreja de perro. Y todos los cerditos también le hicieron jejejeje, pero ronquido siguió roncando. Ay, ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir otra vez. Entonces gato hizo miau, la vaca hizo mu, la oveja hizo bé. ¿Pero qué creen? Ronquido siguió roncando. Cerdita hizo. Los cerditos hicieron. Pero perro siguió roncando y roncando. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. ¡Ca, cra, co, ca! Y Perro se despertó muy alerta y sobresaltado. Se fue corriendo por el camino y después de un sueño tranquilo y reparador, despertó. ¡Ay! Pero gato y vaca y oveja y cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y todos roncaron. Colorín colorado, este lindo cuento se ha acabado. Espero les haya gustado. Nos vemos la próxima. ¡Chao!